Waray na. Hello, mga kainday, kamusta kamo ngatanan? Gumawas ngay-an ako, mga kainday, kay oo, baga nagkakarisyo man ngadi ha gawas. Ambot kon ano't may-ada. Ngan nangalimot ngay-an ako, mga kainday, nga may-ada ngay-an yana pantrabaho, an sinisiring nga food for work. Nangalimot ako, intra ngay-an an ak asawa. An iba, oh, may mga pala na, samantala ako aadi. Tigawas pa la, mga kainday. Ayan. Kairo intawon in nga am karsada, mga kainday. Ambot na ano na ba ini? Diyos mio, Marimar. Na ano na ba ang panahon? Sugad hini, mga kainday, itong karsada ngadi ha amon, pag mauran, di ba, pak? Pwede na gad tamnan. Nag-intermis pa ngani ako dinhi, mga kainday, hini nga akon mga sinisiring nga mga kapitbahay, nga sangkay mga padi, nagsiring ako ha ira nga magtanom na kita, ano pa aton ginhihinulat hini? Di na ini sabwagan, kahuman magsabwag pagturok. O, di ba, pak? Pwede na tanuman. Buhi-buhian in dinhi iton humay. Agoy, ini nga amon karsada. Na ano na ba ini? Ngan adi ngay-an, may-ada ngay-an ako remind ha mga puro pamatron. Di ba? Nabanggit ko naman an ngaran nga patron. So, diri ak maaram kon magadayon pa ba kamo pamatron hini nga amon karsada gid daw kay kon mag-iinuran na tubtob it August, waray ini kuan, itsura nga amon karsada na. So, ano ba? Pag-isipan mo na kon mamamatron ka pa ba hini nga lagay. So, pwede ka gad mamatron, basta magbutas ka la. Ayaw liwat pagpakahubog. Oo. Kay makuri na, agi, hit amon dalan. Kay bangin ka dinhi magsimplang kon mahubog ka. Di ba? Kon marigo ka lugod. Bayan isipon mo liwat nga dagat. Di ba? Kon mamamatron baga mag-igo-igo la kita pag-inom iton sinisiring ba nga pagsaling kita in ig-o ruli. Sugad ba hito ba nga mga kuan ba? O, di ba? Ako, concern la ako ha iyo, ha. Kay siyempre, maaram ka man talaga it mga tawo, kumbaga ha mga tawo man. Kon siyempre, magsimplang ka dida, o, di ba tataw-an ka? O, so, makarawod. An akon la, nagpa-advise la ako. Siyempre, naisip ko gihap ito kon ha akon ito masugad. Amo ito kay masiring ito it mga tawo kon magsimplang ka. Amo ito kay puro pamatron. O, di ba? Kon ha akon ito side igyakan, siyempre makarawod, o. Baga concern la ako, siyempre, adi la tak masisiring. Kon mag-iinom, siyempre, mag-igo-igo la kita. Man sinisiring ba nga igo-igo la, pagbiling kita hin ig-o ruli. Siyempre, kay magdra-drive ka pa, maagi ka hini dinhi. Maupay pa kasi iton proper. Dayon-dayonan talaga ira patron kay ano. Pwede magpalukay na la hira, umagi, pumuro pamatron. Pero kon didi nga side ha amon, may mamatron, diri maagi hin lukay kay ano. Aagian la kasi gihap ini nga kuan, ini nga amon aragian. Maupay kasi an iba kon mamamatron hira ha proper, may choice hira nga umagi ha lukay. Kasi didto, sure ball talaga it aragian. Bisan ka pa didto magkarera, di ka magkakalagay kay ano. Kay semento kasi didto ngan maupay didto it semento, diri sugad didi ha amon, nga pwede na magtanom. Di ba? Katapos adi ngay-an ak nga mga kausa hini nga pagtrabaho, food for work. Kay ano kailangan pa ini butangan an mga luong hin kuan, hin baras nga aada ha ligid. Kon agian han truck, o, useless la, waray la gihap gamit, kay malulubong la gihap. May nalubong naman ngani. Di ba, o? Kita naman kamo. Nalubong na an tricycle. Kas may masunod pa hito nga truck, hindi magpapahuli ang truck. Waray la gamit la gihap an amon pagbinutang-butang han baras dida han bot nga, kay aagian man la gihapon hin truck. Di ba? Kita ka? Maagi na liwat ini. Waray na gamit an amon pagbinutang hin barasabot nga. Kay adi man lagi ha pini nga mga truck, oo, hagoy. Waray la, an ginpala, nalubong la. Agi, ano, oh. Ha kamatuoran la, mga kainday. Nahimo na la ini nga patarawan ini nga karsada dinhi, oo. Kay ano, kay kada may naagi nga truck or kaya motor, nalulubong ini dinhi. O, di ano man, nangangampay, kailangan hin back up, o, di ba? Kita niyo naman. Salamat liwat hini nga truck driver nga may mga nagtatrabaho ha ligid hin karsada, pwede hira mabuligan. Kay kon nagkaturuman nga waray tawo an karsada, di magkukuri talaga hira. Di ba? Salamat talaga hira nga may mga bugoy didi, oo, nagtatrabaho. Nagtatrabaho, baga la naman maghinugaw. Kay pag-agian hin truck, waray lagi hap gamit an trinabahuan. Ano ba yan? Namamagkinapoy-kapoy la hin waray gamit. Ano ba yan? Ang Pilipino talaga. So, diri ko na halabaon ini nga akon istorya, kay bangin umaydol ka pa dida ha akon. Kon nagustuhan mo an akon video, pa-comment naman. O di kaya, pa-heart na lang din. Kung mas nagustuhan mo pa yung video ko at saka sa pagvo-voice over ko, siyempre, pa-share na rin. Kasi hindi ko naman ikakayaman yan, yung pag-heart at saka pag-comment mo, oo. Di ba? Thank you for watching. Sana hindi ka magsawa sa mga video ko, oo. At saka sana subaybayan mo pa yung mga susunod na mga video ko. Thank you. Ingat ka palagi.